Dat is Nou, ordentlik. kom hy klam in die plakkie, pak jy sy Ja, want dat is plastic. Dus hoe kom je om nat hou, klam hou? Ja. So ek gaan hom 'n bietjie vrywen hè. Laat ek 'n ordentlike sol kan swaai. Ja. As hy so klammerig is dan swaai hy nie lekker nie. So gaan ek die twak van so 'n bietjie vrywen hè. Dan kan je die wereld vertoont, bro. Ja, nee, ek gaan mos hy natterig is afhaal en dan gaan ons mos net hy wat ek nog ordentlik gevryf het, gaan ons nog gebruik om die sol mee te swaai. Die zon mee te swaai. Ja. En jy het jou papiertjie nog gemaak Met het. papiertjie die Jy soek net so klein stukkie papier. Ja, net zo klein als gebrek van die papier. Ja, dat is ook niet nog bij hem, want dat rookie is zo net 2 maanden. Zo is nog niet nodig om zo een lang deksel te maken. Smaakt maar net van zo'n lekker zonnetje, wat ons altijd... 'n Lekker hou kan slaan. Ja. Dan vanaf. Paulus rol nou voor ons die zol daar, Maak hem met speeksel, beetje nat. waar hij niet kan lijmen. Waar jy nou lijm. Ja. Ja. Zie je stok. Ja, en dan vanaf vuurtje stok. Ja, dan gaan die voor ons die zol een beetje stop, laat hij dan lekker stevig is. Had hij niet wind tussenin net die. Waar jy moet hom binne instop. Ja, die- banaan stop. Maak hem daar zo een beetje op. Stop ik hem een beetje. Laat daar nie wind in is tussenin. Ja, nee, want dat is nou maar zie. Dat hij ook lekker stevig is, rond is. Dat hij nog niet zo plat trekt. So. Dat je ook een ordentelijke schijf kan trekken. Als je nou zo plat is en zo pap is, dan trek je niet lekker. Nou, je pakt die daar. Ja, hij is nu die swal. Hij heeft nog net los voor die stokjes daar. Gebruik ons maar hierdie boksie om die light mee te scrap. Maar jy het 'n los boksies omdat jy saam met julle dra. Ja, dan Nou, waarom het julle los vuurhoutjies? En zoals vanochtend toen is nog niet vuurtjes gehad, die doet ik bij Anna opa. Een paar stokjes gekregen toen mijn broer komt krijgen, vraag bij om een vuurtje boxie. Was jy loop altyd met net met 'n vuurhoutjie boksie dan bedel julle vuurhoutjies. Nee, als ons het dan ons Als koopt ons dat. zenden, dan koop ons voor ons vuurhoutjies. Maak ook zo brand. Hy keer nou so vir die wind, laat die wind nie die vuurhoutjie doodwaai nie. Die vlam doodwaai nie. Ja. En nou die sal klaar brand gemaak. My boksie hou ook maar by my want ons het mos nog nie ander een en so ek dra dit maar saam met my hier voorlopig. Tot tyd en wyl ons vir ons ander vuurhoutjies miskien kan koop of so. Dis lekker. Nee, hij trekt lekker. Ja, die is gewoon de eerste rook voor jou genoord, eindelijk een solletje. Hij geeft zomaar een schop. Je kan ook 2 oude trek daar, Waar julle deel hom so. aan stil hem zo. 2 vir 2 houe vir 2 houe. 2 over 2 over. Uiteindelijk. Laat ek ook ten minste die smaak kan kry. Ja, kyk, as dit later kan nou elke man maar nou sy gedeelde klaar rook. So rook ook, maar ek ook net so eer 2 skywe dat dit net die smaak kry dan. En geef weer van mij. Ja. Kan ik weer mee ordentelijke 2 trek. Als ik hem vraag, is je tevreden? Als hij nog hij is niet tevreden, niet, dan geef ik weer voor hem. Dan geef je weer van mij. Maar jullie zal pap getrekt mee, broer. Maar zo rijden we samen.